Марагтаева Светлана Николаевна, буряад хэлэнэй ба литературын багшанар болоноб би, багша. Тиигээд энэ Алайр гээшэ минии баһа тоонто нютаг болоно. Урун би түрэхэдөө хаана, Хурхад нютагта түрөөб. Энэ хэды болоно тээ, 14 модон. Тиигээд Алайр, Алайр гэхэдэ, эндэмнай баһа олон домогууд бии. Удхатай, гурбан ондоо удхатай. Тиигээд Алайр, юун гээд хэлэхэ юм даа, ородоор проросшая травой равнина гэжэ хэлэхэ бэ. Тиигээд лэ ондоо нүгөө версиярынь баһал юун, Алайр хүбүүн юундэ һуугаа, Байгал далайда. Эрьедэ. Байгал далайн эрьедэ һуугаа. Тиигээд лэ юуниинь, эхэ эсэгэниинь үтэлһэн, 80 гараһан, 90 гараһан байгаа нэгэниинь. Тиигээд лэ тэрэ хоёр үтэлһэн юундэ үлеэгээд, наашаа һайн айл, һайн газар бэдэрхэеэ ерээ наашаа. Тиигээд эндэ ерэхэдээ, ногоониинь, ямар гээд хэлэхэм, хужар ногоотой, һайн дайда, баян дайда гээд хэлэдэг байгаа. Тиигээд лэ энэшни, тиигээд тэрээнэй нэрээр энэ манай юун, Алайрнай Алайр, Алайр болоһон гээд тиимэ домог бии юм лэ даа.